This is this the end of the road for Adam Sushomole? All is not well with Adam Sushomole, National Chairman of the All Progressives Congress, APC. It is trouble everywhere it sounds, whether it's at the national level or a do state chapter of the party where he began his foray into politics. And in November, the inevitable nearly happened. Members of the APC Governors Forum, allegedly dissatisfied with his brand of leadership, ordered the former. Labour leader to convene a national executive council meeting, address the issues, or resign. It is either Oshomole respect the provision of the party constitution and convene superior organ meeting to deliberate on all our challenges, or he should just accept his inability to manage the party, and simply resign. He said in a statement signed by its director general, Salihu Lukman. If that was hard, a dose to swallow. considered di latest missiles thrown at a diminutive party chairman by no other person than the same man he installed as governor of edo state obaseki speaking during a meeting of party leaders in di state on friday obaseki said osuomole remains suspended within the stay chapter of di party and could only be readmitted into the fold afta tendering an apology to every member in a video posted on his official page obaseki w/ him. Earlier, raised concerns over his alleged high handedness and attempts to control the state resources. Berated the former governor for desecrating his own house. Can you imagine a national chairman that is creating problems in his own house? Because of that, we have to suspend him and he remains suspended, Obaseki said. Is Oshomole eating his own vomit? Monikers like the people's comrade. Were used to describe Oshomole by the people during his two term. His two term tenure as governor of Edo State everywhere Oshomole was the Messiah Edo State desperately needed and one which had eluded them for years. He was literally held in mystic awe, the one reserved for kings and deities by a people torn apart by the excesses of successful governments. there were impelling reasons for those flowering appellations and respect you only needed to go around the city of benin and witness leadership at play or you head off to aochi or ibye where e daced a syndicate electorate with infrastructure. it was the same story across many towns and villages spread across the state but it appears all that glo has started to wane since ishtar su with obaseki got a head earlier in di year many are wondering why di comrade govnor would be are uh, breathing down di neck of his predecessor and creating an atmosphere of acrimony within di state others claim oshomole has swallowed his own vomit by attempting to return godfederism into di state despite his much-tauted condemnation of dat brand of politics even though oshomole has struggled to deny those allegations it is widely believed that the iyamoma is dissatisfied with obaseki s decision to run the affairs of the state. without a seal of approval and various companies within the state especially the 2018 council elections pointed to this claim even long before the title became public the party never knew peace after the election. in politics issues are not always as planned as plain as di scene you will have to peel layers upon layers before finding a balance especially in political bras like that of osomole and obaseki. but wat remains clear is that osomole may be digging his own grave as di fire rages on within his party as di dirty game it is drama manoeuvring and power plays form di very kernel of politics it would be naïve of osunmori to miss that memo and worse even to have allowed the fuel degenerate to its current level where hes now being branded a troublemaker. that is not even the point osunmori has spent the most part of his career building a legacy whose impact would shine on like sands in the seashores but all of that legacy is now threatened by his country of fight and running battles with oda leaders of the ruling party oshomole could watch himself fall flat on his face if he does not manage the ongoing agitations within the party - if that happens oshomole would have seceded not only in taking the gloss off his shining story but becoming the leader nobody wants to emulate - e can undo its mess while there is yet time. So, guys, uh, that is just uh, what is happening. Of course, everybody is aware of what has been happening to Ushumole. But the only thing is that you know, not quite long that Ushumole just came in, you know, in limelight, you know, in politics, and as soon as he just got this uh, national chairman of the ruling party, you know, that was when the whole problem started. You know, we could see, or we could see some things that were happening even while he was a governor, but it was not really uh, pronounced. just like the way we are seeing but after he became that a, a chairman of the party you know, that was when his trouble started and he was just talking you know? he was not just being guided by his alterances and a lot of people were really complaining even those people who were not even in the party those people who are not even card carry member of apc or pdp or any political party you know? they were not really too comfortable the way osimole was talking here and there as if. You know, 's the one that is even controlling everybody but you know the only time he was really popular that everybody really loved him was when he was a labor a uh, labor chairman and he was really doing well but at the end of the day as soon as he became governor of course he tried you know we cannot just you know w wave, wave it of what he did in ethose states he brought life to those states but some people will still come and argue that danonwithstanding he tried his best but di issue of eddie uh, say uh, god fatherism oh i don want god fatherism no theres nothing like dat which he was able to fight but like what dis uh, article has said e's trying to to debunk all of dat dat e's not looking for or just making to make himself the a uh, god father in dat state and dat is exactly what obaseki you know, is acusing him of and even from di way hes doing abibu have said osu oh, mole you already you pass dat stage. a stage of a state at state level yo kno god has already elevated you youve climbed the ladder even to the centr but still looking back you no know, even if, theres no way esgon no oh, to say nobodyis gonto believaeno ato denyanoloioa tobeome hegodaithaaeeehemaeyaben ot in that state ve so. at the centr theare still fightinim people just warns him out of the way and just like this the writer has said the only thing is just for him to quickly make amends and make sure that things get back to normal but if you look at the whole thing not quite long that oshomole came in limelight in politics and see what is, what is you know uh, what he is experiencing and that means very soon e might not even last e might not even last because a lot of them who have been in politics for twenty or thirty years oshomole is not even up to ten years or oh, at, at, at most maybe twelve uh, years and you know, everything is just falling apart so he just needs to do the needful and try to be, to, be, to be calm and he needs to humble himself and he needs to guide his old trances because i, see, I think that's one of the ways that's one of the things that's one of the things that is just really putting him in trouble because the way oshiomole talks you know, he's so he's so bossful at times you know, he's an outspoken person you know, give it to him but he needs to really caution himself because i don't even expect i never expected or envisaged that i could be having problem with the same with the same uh, obaseki that he's having problem with even if he's having problem with all those other principalities and powers at that level at the at the national. level because of course various uh, interests coming together he, he needs to battle with them but not with his own person obaseki you know it's really very very shameful and very surprising that this kind of thing can be happening and someone says somebody that cannot win his word in election wants to remove national party chairman who has been ruling gathering for years time would say uh, this person is referring to obaseki osomole wouldnt mind to surrender his current position of apc chairman to ensure obasekis downfall obaseki is a betrayal and i am in support of any action osomole might take towards him obaseki is fighting a loss battle he has no capacity to stand the battle and moreso he has no structures to stand osomole and pastor past, uh, osagiezeyamo ii the politics of apc is played at national level forget the rantings of obaseki wen di time comes we shall know di master all dis government officials and shwaiba deputy governor das pushing him all we all surrender obaseki she ask hernbody yari okorocha anamosa dey will tell him dia experiences di earlier e defect to another party di better for him someone say obaseki is a goner 'cause e has betray di source with all dis he's finished politically. oshomole remains indomitable. Leader, it can't be the his end. Check out the meaning of his name, God's own. Really? Uh God will bless Ushomole and elevate him as Nigeria president. Whoa, amen. According to what this person is saying, it can never be end of the road for oshomole, but it will be the end of the road for Obaseki come 2020. Obaseki will lose all post, we lose all plus what he has done to oshomole. obaseki is a betrayal he will see fire come 2020 election in edo state this is the end of road for osuomole obaseki 4+4 obaseki carry goal 4+4. w/u pipo bias reporting this, this mr postard speaks all the grammar in this world without making sense god help as osuomole took over the political power of edo state from the late aneni someone one day will wrestle. The power from him too. Someone say Oshomole is finished. So guys, I don't know what you think about this uh, old thing. You really think uh, this is the end of road for ushumole You think he's going to survive all of these things? Because you know, let's guess it's, it's not really. People are saying, oh, the policies is being played from the center, but don't forget that even from the center is having the their principalities and powers that are saying oh ushumole must go, and they are really, you know, looking for a way to push him out and coming back home again. you know but in my own opinion at the end of the day nobody should even be supporting all these people because they are just playing games to enrich themselves not you and i because we must be conscious of that we must come to that consciousness that these people irrespective of what they are doing they have already settled themselves they have already fortified themselves so if you are aligning with any of them you are just doing yourself because these guys they don't have your interest at heart the interest of the people they have at heart are the people so close to them you know that they can be given position you get this get this commissioner get this and those are the things those are the people that can enjoy them but for for the masses forget it they just be moving round circles they don have your interest at heart let them fight themselves it's not go to affect you even now they are not even doing anything that is even affecting us or you know that were benefitting positively so they are just entertaining the people that is just the way i see it and they have left governance they are fighting themselves what are they fighting for they will tell you they are fighting because of you and i but it's a pure lie they are really not fighting for anybody they are fighting for their pocket so guys uh let's hear your own take if you really think really think that say uh, this is the end for oshomole let's hear your take thank you very much for always being there bye.